Naaiv benx yietc norm dorngx dongh wuov mbuo zuqc hoqc. Naaiv ziangh hoc mv gaux bun mbuo mingh gorngv taux dongh wuov deix oc. Mv baac ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, Ging-Sou aengx dongh wuov borqv jienv mingh bun mbuo buatc taux. 16 yiemc ninh gorngv, ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux kuingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh samx mangc lingh ndeic, eix leiz se ninh haih maaih za'eix. Ninh ndau wuov nyei yietv daamx zaux cuotv biauv mingh, ninh mangc gaax haaix nyungc haih tengx duqv ninh nyei hmuangv doic, ninh lorz wuov nyungc bieqc daaih. Haaix nyungc haih ceix ninh nyei hmuangv doic, ninh lorz wuov nyungc bieqc daaih. Meih mbuo mv deix naaiv benx ziangh horngh haic nyei. Mbuo se gorngv daaih naaiv wuic maaih qangx mbuo haih duqv haiz Ging-Sou, maaih qangx mbuo haiz zingh gen nyei waac, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo mingh zipv longx nyei za'eix tengx mbuo. Naaiv aqv, yietc nyungc ninh samx mangc lorz longx nyei za'eix ceix ninh nyei hmuangv doic. Meih mbuo daaih naaiv hoqc hiuv, weic zuqc meih mbuo oix zipv Tin-Hungh nyei za'eix ceix meih mbuo nyei jaa-dingh, ceix meih mbuo nyei hmuangv doic. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux fingx zuangx a'ngunc biouv. Hnangv naaic, ninh hoqc hiuv daaih, ninh maaih nyei, ninh mv zeiz njapv jienv bun ninh ganh longc. Ninh taan bun ninh nyei fu'jueiv, ninh taan bun ninh nyei hmuangv doic. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo duqv mbu'ziex ninh mbuo ganh longc. Mv daan naaic hnangv, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mienh maaiz ba'gan ai bun ninh mbuo nyei cai-doix camv nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo nqox nyei ba'gan ai naaic, ninh mbuo nyei ziex laanv nyei, auv nyei yaac hnangv nyei ziex laanv nyei. Maaiz ziangx ba'gan ai liuz, mbuo nyei duqv gorngv mbuo nyei nqox daic nor, mbuo duqv mbu'ziex ziex laanv nyaanh. Fai mbuo nyei auv daic nor, mbuo nyei nqox duqv mbu'ziex ziex laanv nyaanh. Liuz aeqv, haaix dauh maaih za'eix siepv jiex, haaix dauh maaih za'eix longx jiex zorqv ganh nyei cai-doix ndaangc aeqv, mbuo za'gengh naaic duqv ninh nyei ba'gan ai nyei nyaanh aqv. Maaih ziex dauh cai-doix maaiz ba'gan ai hnamv-hnamv nyei daaih, aeqv, mingh cingv ganh dauh zorqv mbuo cai-doix nyei maengc. Maaih naaiv nyungc mienh yiem lungh ndiev. Maaih naaiv yiemc mienh yiem lungh ndiev. Nziex mv zeiz naaiv Taiv deic, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih. 17 yiemc, ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz henv. M'sieqv dorn, mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei qaqv henv, mbuo mv haih gorngv naaic ziex dauh henv gau. Meih mbuo nyei buoz za'gengh zoux ziex nyungc nyei gong, zoux nyanc zoux hopv nyei gong, zoux liangx-ndeic nyei gong. Meih mbuo dauh dauh nyei buoz maaih buo dauh. Meih mbuo zoux nyei gong, zoux bun meih mbuo liouc baac gong-bou, yaac zoux bun meih mbuo nyei qaqv longc faaux henv faaux. 18 yiemc bun mbuo buatc taux gorngv, ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei buoz maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz wuov dang zoux gong lauh nyei. Gorngv mbuo faan zaangc gorngv nor, ninh nyei dang ziangh muonz maiv daic. Se gorngv mbuo mangc gaax, wuov mienh jien mienh, mienh jien mienh wuov zanc yie yiem sux wuov biouv nyei ziangh hoc, yie ndongc haaix yaac oix ndouv saaix caux yie mbuo wuov dauh youz jiex jiex. Lungh ndorm naaic ninh jiez sin nziouv nyei daaih wuov zouv lai-hnaangx. Liuz nor, yie oix caux ninh ndouv saaix, mangc gaax wuov nyei haaix dauh buov zoux ziec ndaangc. Liuz haaix dauh wuov, haaix dauh wuov duqv an hmeiv ndaangc, duqv zoux ziec nor mbuo buatc aqv, wuov biauv njang aqv. Liuz se gorngv wuov haaix dauh wuov nyei wuom bueix duqv an hmeiv ndaangc nor, mbuo jieqv an hmeiv naaic, mbuo zorqv wuov bunh naaic, mbuo hnamv nor porv porv naaiv buonc naaic, porv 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 deix mbui nyei nyei aqv. Se gorngv wuov maaih haaix norm nyei jiez sin aanx nor, yie haiz ninh wuov porv ninh nyei wuov norm bunh ndaangc nor, hnangv haaix yiem dinh norm mv hingh ninh hingh hingh nyei mi'aqv. Buatc ninh mbuo naaic buonc mienh zoux haaix zanc yaac ziec yiem nyei. Lungh muonz hmuangx deix biauv maaih jienv zoux njang nyei. Mv baac ga'hlen dongh wuov lueic wuov deix, lungh ndorm yaac mv buatc mienh jiez sin wuov douz. Hitv deix hmuangx nzengc yaac biauv yaac maiv maaih maiv hmuangx nyei. Naaic aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv ndau wuov nyei haaix norm biauv benx maaih mienh yiem fai maaih mienh longc leiz gong-bou. Naaiv Ging-Sou duqv mbuox mbuo mi'aqv gorngv ndau wuov ninh lungh muonz wuov dang zoux gong lauh nyei. Eix leiz se ninh jienh gong-bou, Ninh nyei hmuangv doic guei nzengc, mv baac ninh se liuc leiz jienv gong mingh. Yie ziouc gorngv meih mbuo maaih ziex dauh yaac hnangv nor. 21 yiemc, duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei jauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv. Hipv^lu waac gorngv ndo wuov nyei lui-siqv zuqv eix leiz se ninh mbenc ziangx. Ninh hiuv duqv gorngv taux lungh yuoqv gorngv oix zuqc mbenc haaix nyungc lui-houx bun ninh nyei fu'jueiv, taux lungh juangv gorngv oix zuqc mbenc haaix nyungc lui-houx bun ninh nyei fu'jueiv, aeqv, ninh ziouc ndaangc mbenc ziangx, mbenc ziangx mi'aqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie, yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv m'sieqv dorn naaic za'gengh oix zuqc siev ganh nyei maengc camv haic. M'sieqv dorn benx suangx bun hmuangv doic. M'sieqv dorn benx suangx-dimc bun mbuo hmuangv doic. M'sieqv dorn yaac benx nzomc dauh bun mbuo hmuangv doic. Yie jangx zuqc yie maa ninh oix longc gorngv mbuox yie, zinh ndaangc yiem yie mbuo deic-bung nor, se mv maaih ndo wuov, mv maaih suangx-beu. Mbuo hiuv duqv nyei, ndo wuov zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung nor gengh mv maaih suangx-beu. Aeqv, dorh gu'nguaaz nyei mienh naaic, gu'nguaaz bungx nyei haaix nyungc njiec mbuo nzengc. Yie nyiex njiec yie nyei youz, nyiex njiec yie nyei muoc nyei. Ninh mbuo nyanc nyei hopv nyei, se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mingh, mbuo yaac daaih oix zuqc zipv daaih aqv. Aeqv, zoux maa nyei mienh, yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, yaac laengz zingh haic meih mbuo zoux maa nyei mienh duqv yie tov jiez daaih. Yie maa gorngv mbuox yie, Aa dorn aac, zinh ndaangc meih faix nyei ziangh hoc, se gorngv meih bueix nyei mbiaauc jieqv, meih bueix nyei mbiaauc bung, meih bungx yie ga'ndiev suangx-dimc ndorn mingh nor, maa mv haih norqc duqv nqaai aqv. Maa oix zuqc suiv meih yiem mbiaauc bung mingh zaaix bung. Se gorngv suiv mingh zaaix bung liuz, meih aengx bungx zaaix bung ndorn nor, mbiaauc bung yaac mv gaengh nqaai, aeqv, zaaix bung yaac ndorn mi'aqv. Aeqv, maa oix zuqc suiv meih daaih bueix maa nyei ga'sie. Meih mbuo yaac hnangv nor dorh mbuo fu'jueiv. Yie duqv gorngv meih mbuo yaac za'gengh hnangv nor siev zuqc bun meih mbuo fu'jueiv. Zaaix bung ndorn suiv.